kok borok kotoma. Hai bayrok norok nai tong kok borok kotoma YouTube channel phadi hingkang ka sing tongte kaisa kok borok kotoma sikon sa belai kheno nangmani sing sai naliano tai sing o kotoma na khana ka hangka ang khawan sogo joto no wansongani ringano tai niji ni bokhawo ekdum krak ngai phaino je langmawo sing bahai agonani nang abudi bo manano hnai ang kha songo je borok buino asawoi thokoknai hingke o video bongni bagino nangmani kothomao sing senglanyani digi thanglayano phadi hangke khoroksa borok belai bigra basa tai gerija borok tai bo sigla soka tai ekdum atta khatangka body rok kaham nongka bini tai aba hikeng mase bo tamo bini musumani tong hangke bo sudu rajani sipai ingnani simino bini musumani tai rajani sipai ingnani hangke khasik mana nango tir kongna kereng nango hangke podre pod kereng na nango arti kinani কিন্তু bo wani waitam je rajani sipai na bagai bo borting na bagai thangka hapino bo phelmang ngi phayo hapino bini bokha kisapono thuya ang rajani sipai ngnani ngai bo nogo phai exercise khayo khela dula khlayo hapino bo sunani din phayengke bo rajani aro thangai susujagine bo phelangi phayo te aba ki chesta khlaimano wani waitam bo phelangmani pore bo taibo jogajog nani kya ang bahake rajani sipai manang hninyai tai hake jogajog teng teke senapotini je bosla tongmani abo baikhe bo malaikha malainai ulokhe senapoti baikhe kuno mote kok salanya akulainai bono senawo borti narakha tai training ro phuro rogo asake rekha bo training rogo ase buihai khasing maliya ba buihai ase kereng maliya aboni bagai onyo je sipai head dog bai bo sajaga je nung bahake o rajani sipaingi mamphaikya nungba kun phunjo sugyabla henanyai bo saka tai sajak puroni simi hangkano aproke aje head sipai bono saka je nung koklai thani ba judor lai thani rogo nung thangmanglak nung sudu rajani raj darbar abo bo raj darbarni uklogo rajbarini uklogo seneng duty residi hini sai rajaka bo hake duty khlaimang no onek din nungkha onek bosor wngka tai bini boyos bahaino je 70 75 di kaitu inkya ba hapino bo a duty no ornani yakayakho tai rajano bo nugyakho tai salcha hangke kubuino raja ayang tike lasui phaikya tai a raja phaiburu bahaino rajani logi borok kom sipai rok kom mobai raja bono mokolok klaikha tai raja mokolok klai hingkeno raja bono kok sakaje tamonung ori patla sa posak sumuinai nung duty khlaimani asuk kesangmani kesangai tongoi nung kesang jagya da hnainai a sipainyo singka tai a sipai saka mohraj kesangma to kesango tamo khaba ang asuk dini je bosor je duty khlai phaimani ango uniform om baimangna ang paranginai phajau hnai saka te aproke raja saka nung tawana di nini bagai yang komol kahma rjama ang nono pathogoi riro harano onyo boroni yaktoi tai nang komol chumuinai nung duty khaidi hnai mohraj saka tai mohraj hake saiklang thangkano obura o je duty khainai bo belekhe tongthokjaka a mohraj kokma saka ang tai kokma saini ma samala mohraj an khairukjakai ano kombol rohnai hni bo komol no nasingchogini bo tongthokjagai tongkha tamokhe bo wansokti kha je komol ma hangkale ang aram kheno duty khlaima ka hni bo aram mongjagai nai babiwoi tongtikha tai komol no nasingmang osa phablai langliya
hingke bo aporke je kesangmani asike je trrrr kleikha a kesangmani no bo je dojomani meyangi tongkha a komol no wansogoi a komol bo tangi sokpailia hamale je raja rajbari o habui thangkangkano oino alga kok samani sipai rok bai mondir rok bai kok sakangkano bo a komol ni kongno bogoi thangka tai aboni bagoi no a komol hojangnani sokpailia tai bo a komol no asaui no asike kesangkha tai bo dir kleinai rak sanani nangkha tai rak satutui no bo diruk khano lengkha lengni bo thune simi bantangi tongkha tamni bai himala bo a komol no nasingoi tai bo abai ke wansoka je ano langmale tini no tai tonglakha hanani bo wansokoro kano bo yesi bai khlaioi hasingo rogoi kalangai thangka tai hake rogoi kalang thangka keno bini langma bo soi thangka tai afro keno sipai thikya je ayang rajbari ukologo duty khlani hingkano raja mutu manjakha tai raja naifanyani musungkha naifekya hingkano je bini yasiwo hasingsa hasingsa tamhuni siklang thangka hamale maharaj ang asuk dini bosor je komol kurikhe ang duty khlai phaimani ang kesang mano fight khlai phaimani tini nungano komol phanya hnanai sai thangmani tai nina komol ni no wansogoi ang lob ungma haingoi asaoi a komol phaigla tungtung an hne ang asai duty khlai jangkeno ani sorry komjorungi thangka tai ani sawas kommungi thangka tai ang tini kesangmani baino ani langma arinani nangkha hnanai suyoi klangkha tai raja bono belai kheno khairok jakha paidingka tahokte buhuksong जोंङो कक borok kothoma chikon sano khanaoi जों tamo srungjanai manhangka obono जों sak ni power no sak ni jino siniyaoi जों buino asaoi mangsolio tai जों buino asayaoi niji sak no asaoi niji sasung ni attitude no sinioi samung khlaijangke belaino sao abono जों buino asaka hangke abo belaino sayaklai tapte buhuksa abono sak no asama hai buino ta sari takute buksong hadi hengke tini paga ahazor nong siteng jotono no hambai